Señor Rosa, varios ta pregunta nan di con nos a scoge pa busca un lugar cerca aki banda na mes cerca di e post di brandweer bieu, cu ta bay ta den renovacion awo, y toch a prefera pa hibele mas ariba mirando cu e brandweer ta cubri un gran parti di San Nicolas y si tin un candela bijvoorbeeld na Pos Chiquito ta bay ta dificil pa truck di brandweer por yega te pabou aya. Bon dia, mi ta bon pregunta. Mi por bisa 24 ora televidentenan cu nos a busca varios lugar pa 2 siman largo. Nos a bay, independiente nombernan cu nos a bay, cu mi si mi hera un, ta pidi disculpa. Nos a bay Imsam bieu, Imsam nobo. Nos a bay un lugar na Springfield, unda ta Springfield Supermarket, un lugar di Carnaval Village. Nos a bay FTA, nos a bay bestuurkantoor pariba akinan, nos a bay postkantoor, nos a bay Balashi, warda di polis na San Nicolas. Nos problema tabata edificionan cu ta afgekeurd, unda bo auto ta para. Esey, anto awor unico opcion cu tabatin di parti nos minister tabata pa scol di polis, ta un bon lugar, ta cera y auto nan por keda paden y auto spuit pa no core peliger di cualkier material nan cu nos por perde cu nos no tin. Awe nos ta aki na brandweerpost di San Nicolas, hunto cu sindicato, hunto cu MT tambe, pa anuncia inicio di full renovacion cu ta bay tuma lugar aki. Un proyecto grandi, cu ta bay inverti 1.6 miyon florin pa percura pa e brandweerpost aki wordo renoba por completo. Lo tene cuenta tambe cu parti di electricidad, e parti di un sistema avansa pa loke ta camera, pa asina por garantisa seguridad tambe di tur esnan cu ta emplea aki nan. Y rolluiken lo wordo cambia, practicamente ta bay bira un brandweerpost completamente nobo. Mi kier gradici DOW, cu october aña pasa a percura pa e proyecto aki pa wordo aanbesteed y cual a wordo ganador di ALBO y proximo 120 dia nan nos dilanti full e warda aki lo bay wordo renoba pa aki 120 dia tur personal cu ta traha akinan por tin un warda completamente nobo. Manera ta conoci, na inicio, ora nos a cuminsa hiba e conversacion nan aña pasa cu sindicato di brandweer, pero tambe cu management team, tin diferente punto di preocupacion awor treci padilanti, pa loke ta parti di material, pa loke ta e parti di circunstancia di trabou, manera e diferente postnan, pero tambe e parti di e posicion huridico di tur personal. Mi mester bisa cu cada 2 siman tin reunion nan ta tuma lugar di parti di nos ministerio, hunto cu sindicato y hunto cu management team, pa nos por duna atencion na tur punto nan aki. December ultimo, manera ta conoci, nos a inverti 5 miyon florin pa percura cu por adkiri diferente truck nan nobo pa brandweer. E parti di opleidingen tambe ta haya su atencion. Awor cu den april opleiding tambe cuminsa pa manschap B, tambe uno cu tin hopi importancia pa personal, cu di forma aki nos ta trata di duna atencion na tur punto nan aki. Mi kier, pa finalisa, mi kier bisa pabien tambe na sindicato y tambe na management team, cu constantemente y mi mester bisa na un manera hopi positivo, na un manera proactivo tambe, no solamente ta trece e problema nan padilanti, pero nan ta trece solucion nan tambe padilanti, pa di forma ey for di parti di nos ministerio, nos por percura tambe pa esaki nan wordo ehecuta.